Leathuair théis a 8 anocht, ach anois díreach, Comhrá. Go mbeannaí Dia dhaoib agus tá fáilte romhaibh ag clár na seachtaine seo. Fear as Contae Mhaigh Eo a bheidh sa comhrá liom ar an gclár seo anocht, sin é Micheál Ó hAinnín. Chaith sé chúig bliana déag agus fi ag múinteoireacht, agus an t-am sin ar fad bhí sé ag aisteoireacht freisin, drámaí, scannáin agus ceol. Agus tá gradaim go leor faighte aige freisin as a chuid laethantaí ar stáitse. Sa lá atá inniu ann tá sé ina cheannasaí ar an Raidió Pobail atá i Ros na Rún. Go mbeannaí Dia dhuit a Mhichíl. Dia dhuit féin a Mháirtín. Nuair a deirim anois Contae Mhaigh Eo, cén coirnéal de Chontae Mhaigh Eo a rugadh is a tóigeadh thú? Rugadh agus tóigeadh mé in áit darbh ainm Cluain Chearbán, sé sin Louisburgh i mBéarla, agus bhí m'athair ina gharda ansin ar feadh, ó, go leor blianta, 35 nó 36 de bhlianta, agus ba múinteoir scoile mo mháthair. So bhí ochtar againn ann agus bhíomar ins an teach sin in Louisburgh i gCluain Chearbán. Tá sé díolta anois agus tá clann eile ann. Sea. An raibh teach a bhí ansin anois ab ea a bhí bhastú den bheairic ab ea ná tada? Ní No, ní raibh baint ar bith aige leis an bheairic. Thóg sé, thóg m'athair a theach féin agus cheannaigh sé, cheannaigh sé píosa talún ansin ón feirmeoir a bhí ansin agus bhí sé féin agus an chéad duine eile, bhíodar beirt ghardaí a bhí ins an mbeairic, O'Leary agus m'athair Hannon. B'as Sligeach é é féin, fear an-mhór, 6'4", agus tháinig sé go Cluain Chearbán agus ansin phós sé mo mháthair ansin. As an áit sin do mháthair, ab ea? As an áit sin mo mháthair agus ba chainteoir ó dhúchais a athair siúd, Michael Jimmy Burke. Mar sin bhí go leor Gaeilge ag mo mháthair agus agus bhíodh sí ag caint linn i nGaeilge ins an teach agus ní raibh focal Gaeilge dá laghad ag m'athair agus níor chuir sé isteach orainn. Bhí mé ag dul do cheistniú mar gheall ar ar an gceol mar d'airigh, fadó an lá d'airigh mé Góilín ó Baile Átha agus mar sin. Ar cén taobh a raibh an ceol, ar thaobh do mháthar nó ar thaobh t'athar? Bhuel, bhíodar beirt ann ach rud aisteach faoi, cé gur Cainteoir ó dhúchais mo mháthair agus a athair siúd, an suim a bhí aici ná insa gceol clasaiceach, sé sin ceol clasaiceach na hÉireann agus ceol clasaiceach na hEorpa, John McCormack agus chuile shórt mar sin. Ach ní raibh focal Gaeilge dá laghad ag m'athair agus bhí suim aige insa gceol Gaeilge agus insa sean-nós. An raibh? Sea. Agus is cuimhin liom nuair a bhí mé i mo pháiste bhíodh feadóg adhmaid aige, ní feadóg stáin anois, ach feadóg adhmaid ó Shligeach agus bhíodh buicéad mór uisce aige ansin agus chuireadh sé an feadóg isteach san fheadóg isteach san uisce agus ansin bhíodh sé ag seinm. Bhí. Ach ceol Gaelach ar fad a bhí aige siúd agus ceol clasaiceach ag mo mháthair. Ar ndóigh tá Sligeach lán leis an gceol Gaelach, an dtuigeann tú, tá. Tá, agus bhí i gcónaí agus bhí an suim sin aige ann. Cén áit a ndeachaigh tú théis do chuid laethantaí scoile anois mar déarfá, ar shaothraigh tú aon phunt in áit ar bith nuair a bhí tú i do ghasúr anois, cheithre bliana déag ná tada? No. Níor shaothraigh. Ní raibh, ní raibh mórán oibre, bhí áit aoibhinn ar fad do pháiste óg í Louisburgh, Cluain Chearbán, ach ní raibh mórán oibre le fáil ansin. So, ní, ní, níor shaothraigh muid aon rud go dtí go raibh muid 17 mbliain agus chuaigh muid ag London agus na usuals ag, ag saothrú airgid ansin. An ndeachaigh tú go Londain? Chuaigh. Chuaigh. Bhí mé ag obair istigh ansin in the London Electricity Board. B'ea. Ní raibh tú amuigh ar na bildeálachaí móra, an raibh? No. Ní raibh. Bhí mé, bhí mé i mo chuntasóir ansin, ag déanamh suas na wages agus chuile shórt mar sin. Ní raibh tusa amuigh ag a sé a chlog ar maidin ag faire leoraí Mhurphy? Ó, ní raibh. Ní raibh tú? No, no. Ná McInerney ach oiread. No. Ní raibh. Agus an ndeachaigh, ndeachaigh sibh ar fad ann, an, bhí ochtar agaibh ann, cé mhéad clann mhac a bhí sa teach? Bhí ochtar sa teach, cúigear, cúigear buachaillí agus triúr chailíní. Duine amháin acu sin básaithe, go ndéana Dia grásta uirthi, Marguerite. Ach an méid eile, tá siad scaipthe ar fud an domhain agus tá siad beo beathaíoch. Agus an ndeachadar ar fad anois leis an oideachas agus a choinneadar é ó gcuid laethantaí coláiste? Choinnigh. An chuid is mó acu chuaigh siad isteach in san múinteoireacht. Sea. Cuir i gcás, ó aois agus sa cheol freisin, ó aois a ceathair chuir mo mháthair muide ag piano lessons agus sea, cleachtadh ar an bpianó agus rinne muid grádanna leis an Royal Irish Academy of Music. Suas go dtí 17 mbliain. Fiú amháin nuair a chuir sí isteach in. i gcoláiste cónaithe mé in St Jarlath's, Coláiste Iarlatha. Rinne sí socrú ansin chuile Shatharn go ngabhfainn trasna an bhóthair isteach ins an Presentation Convent le coinneáil leis an bpianó. Agus bhfuil fhios a'd ansin nuair a tháinig tú anall as Sasana, sin nuair a chuaigh tú ag plé leis an múinteoireacht agus rudaí den chineál sin, bhí an chuid eile agaibh cineál ag imeacht anonn 's anall. An raibh brú ar bith dhá chur oraibh sa mbaile gur cheart daoibh a ghoil sna Gardaí? Ní raibh, mar cailín an-bheag a bhí i mo mháthair agus fear an-mhór a bhí i m'athair, six foot four, agus mar sin níor ghnóthaigh muide an airdeacht chor ar bith. Bhí airde ag teastáil. Bhí airde ag teastáil ag an am sin, sea. Agus an raibh éinne agaibh chomh hard agus go bpasáilfeadh sibh Garda? Ní raibh, ní raibh. Ní raibh. Bhíomar ar an mheán. Muise ab ea? Sea. By dad. Ní raibh aon duine ard ann. Tá sin spéisiúil ceart go leor mar mar bhí mé ag rá go is dóichí go shílfeá go gcaithfeadh duine eicínt agaibh a dhul sna Gardaí ach No. Toil Dé ar ndóigh nach raibh sibh chomh hard sin. Toil Dé. Sin é sin é go Toil Dé. Cén fáth ansin go go gur thaitnigh leat a dhul dhul ag aisteoireacht nó nó cé chonaic tú i dtosach ag aisteoireacht gur dhúirt tú go mba mhaith leat féin a bheith ar an gcaoi sin? Tharla sé sin le mo mháthair. Cuir i gcás, mar a dúirt mé, chuir sí, siad muide ag an bpianó agus bhíomar in ann ceol a léamh agus ceol a chasadh. Agus ceol a scríobh, is dóigh. Agus ceol scríofa a léamh. Agus ansin ó aois a ceathair go dtí a 12 chuir sí muide ar an stáitse ag casadh amhrán agus ag déanamh aisteoireacht. Is ansin a thosaigh sé. Agus ansin nuair a chuaigh muid ag an Coláiste Cónaithe in St Jarlath's, bhíodar ag déanamh musical chuile bhliain thart ar um Nollaig agus bhíomar le 5 bhliain bhí mé ar an stáitse leo siúd. Ag an am gcéanna choinnigh sise ag ag an t-airgead chugam agus chuaigh mé ag. Music trainers, mar a déarfá i mBéarla, leis an leis an guth a chothú. By dad, bhíthear ag goil ar stáitse an-óg agus, bhuel, bhí toradh air sa deireadh. Bhí. Ag éisteacht leat anois ag caint mar sin, rinne sibh aon lá, mar déarfá, amuigh sa ngarraí, ag baint fhataí nó ag plé le féar sa mbaile? Ó, yeah, ó sea. Rinne? Go deimhin. Bhí garraí mór ag m'athair ar chúl an tí agus bhí fataí agus cabáiste agus chuile shórt istigh ansin agus bhíomar ag obair leis ansin. Ach an rud mór ná an portach. Ó b'ea. Chuaigh muid ar fad ar an bportach. Cheannaigh sé portach agus choinnigh sé, choinnigh sé teas insa teach leis an bportach seo. Ach rinne sé ar an mbealach deacair é. Cuir i gcás, nuair a bhí an mhóin réidh le thabhairt abhaile, cheannaigh sé asal agus carr agus chuaigh muid an samhradh ar fad nuair a bhíomar idir 12 agus 17 ag tógáil na móna seo abhaile le asal. Ó, tuigim anois, sea, sea. Le asal. Sea. Agus bhí scríofa ar an gcarr T. Hannon and Sons. Bhí. Bhí sin anois an lorry mór a bhí againn an uair sin. Ó, sin an lorry mór a bhí againn. Agus gan mórán ómóis dhá fháil ag an asal bocht ach an oiread, ní bhíodh. No, ní bhíodh. Ní bhíodh. Théis chomh beannaithe agus tá sé agus, ach bhí sé ag déanamh obair, obair chrua. Obair chrua. Bhfuil fhios a'd istigh i mbaile Chluain Chearbháin anois ag an am sin, nuair a chuaigh tú ag pianos, ní bheifeá ag cuimhniú cé sórt jab a bhí ag t'athair ná rudaí, bhí fhios a'd gur garda a bhí ann ach, Cé chaoi a raibh sé mar sráidbhaile beag agus bhí go leor i mullach a chéile ann uilig, raibh ómós maith dhó mar gharda agus do na gardaí eile a bhí ann. Déarfainn go raibh. Ar ndóigh ní féidir a rá go raibh chuile dhuine i bhfabhar gardaí ach bhí 21 pubs ins an sráidbhaile beag sin. Maith má bhí go raibh jab aige do choinneáil dúnta ag an am. Bhí jab aige, bhí jab aige ag an am mar ag an am sin nuair a bhí mise ag fás suas bhí na rialacha an-dian ar fad, you know, chaithfeá oscailt in am tráth agus chaithfeá. dúnadh in am tráth. Níor dhúirt éinne leat, abair, a mbeifeá ag dul ag an scoil ag am ar bith, gur tú mac an gharda nó ná tada? Bheadh sé sin ráite ceart go leor. Bheadh. Ach caithfidh mé a rá go raibh sé, bhí sé séimh go leor leis na daoine. Tuigim anois, sea, sea. Bhí sé. Níorbh brute of a fear a bhí ann ach fear séimh. Tá sea. Fear lách. Agus dhá mbeadh sé in ann duine a chur ar bhealach a leasa, dhéanfadh sé é sin. Tá sea. Raibh sé féin ar stáitse riamh, an raibh? Ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Ní raibh. Ach thaitnigh sé go mór leis. Tá sea, sea. Thug sé an-tacaíocht dó. Sea. Cén, cén chéad stáitse a ndeachaigh tusa air, déarfaidh muid anois? Fág as na hamhráin anois agus an méid a bhí Mam a mhúineadh dhaoibh agus ag goil ag coláiste ach an chéad, an chéad dráma mar déarfá go gcuimhníonn tú go láidir air inniu? Tháinig mé ar ais ó, chaith mé blianta, 10 mbliain thart ar an méid sin ag múineadh i mBleá Cliath agus ansin tháinig mé ar ais go Gaillimh. Agus nuair a tháinig mé ar ais go Gaillimh chuaigh mé ar an ollscoil, bhí, bhí céim tosnaithe agam i mBleá Cliath agus Garret Fitzgerald a bhí dhá, ag múineadh ansin agus daoine eile mór le rá ar an teilifís. Ach níor chríochnaigh mé an tríú bhliain ansin. Chríochnaigh mé an tríú bhliain in Ollscoil na Gaillimhe ag na deirí seachtainí agus bhí sagart ansin, an tAthair Pádhraic Ó Máille, col ceathar liom féin as Cluain Cearbán, agus chuir sé Blood Wedding le Garcia ar stáitse i nGaeilge agus b'in an chéad cheann agus ansin rinne mé Antigone ins an ollscoil. Ag an am sin bhí fear ag dhul thart ó Thaibhdhearc na Gaillimhe, Traolach Ó hAonghusa an t-ainm a bhí air. Now ní raibh baint ar bith agamsa leis an Taibhdhearc ag an am. Bhí mé ag plé le Béarla agus bhí mé ar stáitse leis an Patrician Musical Society in The Merry Widow nuair a tháinig an fear seo chugam agus dúirt sé, is múinteoir scoile thusa? Sea. Bhuel caithfidh go bhfuil Gaeilge agat mar sin. Bhuel, roinnt bheag. Gabh síos anseo ag an Taibhdhearc liomsa agus cuirfidh mé ar stáitse thú. Many Young Men of 20 le John B. Keane. Bhuel, faoi cheann 20 soicind eile anois nó mar sin nó beagán lena chois, labhróidh muid ar phíosa eile faoin Taibhdhearc mar tá, tá grá mór a'd agus, agus do chroí go láidir i dTaibhdhearc na Gaillimhe agus ba mhaith linn beagáinín den stair sin a chloisteáil uait agus tuilleadh. Chomh maith. Sibhse sa mbaile, má fhéadann sibh é, fanaigí linn freisin. Mícheál Ó hAinnín as Cluain Cearbán i gContae Mhaigh Eo ar ais arís théis na bhfógraí seo. Maith an fear. File, file ronó, file ronó is ná himigh uaim. Fill orm a chuisle 's a stór Agus tchífidh tú an glór má fhilleann tú. Shiúil mise thall is i bhfas I mbóthar Ghráinneoidh dár rugadh mé 'S ní fhaca mé aon iontas go deo Ná an sagart Ó Dónaill 'na mhinistéir. Fill, fill a Rónáin, fill a Rónáin is ná himigh uaim. Má fhilleann tú go deo ná go deo. Fill ins an ord 'nar oileadh tú. An fhear, Dia leat. Maith fear, 's fáilte ar ais ag Comhrá agus d'amhrán bail ó Dhia ort. Amhrán ar an sean-nós é sin ina bhealach féin ach go gcasann tusa ar bhealach eile, nach ea? Sea, níl an sean-nós agamsa ach casaim ar mo bhealach féin é. Agus chuile cheann i nGaeilge a dhéanaim, casaim ar mo bhealach féin é. Agus tá na, tá na céadta amhrán casta i do shaol a'd agus fuair tú, bhí mé a rá ag tús an chláir go bhfuair tú gradam as do chuid aisteoireachta agus fuair ach fuair tú gradam mór as, as do chuid amhránaíocht chomh maith nach bhfuair? Fuair. An chéad cheann, ní raibh mé ach 12 bhliain d'aois nuair a ghnóthaigh mé an chéad duais i bhFeis Shligigh. Agus is cuimhin liom go maith an moltóir a bhí ann, Jenny Ballantyne Coss. By dad. Ainm iontach. Ní sean-nós a bhí sí sin ag moltóireacht air. No, ní raibh, ní raibh sí ag moltóireacht ar an sean-nós. Agus ina dhiaidh sin, ansin, ghnóthaigh mé duaiseanna Tenor of the Year. Sea, cén, cén uair a fuair tú é sin? 1974. Sea. Is cé raibh an comórtas sin anois, a Mhícheáil? Bhí an comórtas, bhí an comórtas sin, is comórtas Maigh Eoch a bhí ann ach comórtas náisiúnta a bhí ann. Cuir i gcás, an runner-up dhomsa, bhí sé as Belfast Operatic Company. Ba. Agus théis an ama sin ansin, théis an gradam sin a fháil an bhliain sin, bhunaigh tú comhlacht ceirníní. Bhunaigh. Le haghaidh ceirnín amháin agus Hancol Records a bhí ann ag an am. Céard a chiallaíonns Hancol anois? Bhí pianadóir liom darbh ainm Tom Cullivan. Ó Cullivan. Agus mé féin, Hannon agus Cullivan. Hancol. Hancol, sea. Hancol. Ach ní dhearna muid ach ceirnín amháin. Agus d'éirigh go deas leis ach ní rud proifisiúnta a bhí ann chor ar bith. Seo iad na seancheirníní anois, na plátaí, ab ea? Sea, na plátaí, vinyl. Sea, go dtí. Vinyl a bhí ann. Sea. Ach ní rinne sibhse ansin aon cheirnín eile le daoine eile? Ní dhearna. So bhunaigh sibh comhlacht ceirníní. Sea. Rinne sibh ceirnín amháin. Sea, sin é. Agus ba leis an bhfear a. Agus ba leis an. Ba leis an úinéir an ceirnín sin. Sea. By dad. Bealach amháin le breathnú air. Bealach amháin. Sea. Agus ansin, chaith mé an chuid is mó de mo shaol ansin live ar stáitse le operas. Agus rinne mé go leor acu siúd. Agus ansin ghnóthaigh mé Best, Best Male Singer in Opera in 1982. Sea. Cén sórt operas is maith leat? Bhuel, na cinn is breá liom ná Verdi, Rigoletto agus Macbeth. Rinne mé iad sin. Rinne mé Mozart freisin, Così fan tutte agus Pósadh Figaro, The Marriage of Figaro agus chuile shórt mar sin. Ach Verdi, Mozart agus Donizetti, Lucia di Lammermoor cuir i gcás. Le goirid anois bhí mé ag cur cantóirí, 35 acu, ar an stáitse ins Coláiste, i Séipéal Choláisteach San Nioclás, sé sin St Nicholas' Collegiate Church, le linn Volvo Ocean Race. Ó, tuigim anois. Agus seoda ón opera a bhí ann. Sea. An bhfuil, bhfuil sé i bhfad i bhfad níos fearr don té a bhíonns ag Góilín a bheith ag casadh istigh i dteach an phobail? Ó, sea. Tá. Á, tá, tá. Tá, tá. Tá na acoustics iontach san áit sin. Yeah. Agus i dteach phobail ar bith. Sea. Ní dhéarfainn anois go bhfuil na cinn nua chomh maith leis na seanchinn. Ach na seanchinn. Bhí rud eicínt leis na seanchinn agus bhí sórt tuiscint acu. Tuigim. Ar an gceol agus ar an nguth agus acoustics. Cé na scannáin a rinne tú anois? Fág as anois an áit a bhfuil tú faoi láthair ach Ros na Rún ach na ceanna eile anois. Rinne mé, rinne mé voice over, no bhí mé, mé live, bhí mé ar an scannán Amongst Women, ceann an-mhór a rinne BBC One agus a cheannaigh RTÉ agus bhí mé ar an stáitse mar chantóir in Amongst Women. Thaitnigh sé sin go mór liom. Bhí mé in scannán eile darbh ainm Hector agus bhí mé ag díol caisleán don Ghearmánach seo, Hector. Agus bhí mé i Mobs 2, ar ndóigh. An raibh tú riamh anois, mar déarfá, ag léiriú agus ag stiúrthóir ar dhrámaí móra agus scannáin agus rudaí den chineál sin? Rinne mé léiriú cúpla uair. Thaitnigh sé go mór liom ach b'fhearr go mór liom bheith ar stáitse. Cuir i gcás, léirigh mise Antigone don d'Ollscoil na Gaillimhe agus ghnóthaigh muid an chéad duais in Comórtas na nOllscoil. Cé is fearr thú féin ag léiriú do bhas, mar déarfá, ar dhaoine eile ar stáitse? Ní dhéarfainn go bhfuil mé an-mhaith agus sin an fáth gur fhág mé é agus. Cé tá i gceist agat anois, nach bhfuil tú an-mhaith, ab ea chaoi mbeifeá ró-ghéar ar an duine ab ea nó, nó. Ní raibh na smaointí, ní raibh, ní raibh na gluaiseachtaí agus na smaointí go hálainn agamsa. Smaointí ar stáitse a bhí agatsa ab ea? Ar stáitse, ar stáitse ba bhreá liom. Mar sin d'fhág mé é sin. Cé gur thaitnigh sé liom, Thaitnigh sé go mór liom agus ghnóthaigh muid duaiseanna leis ach. Bhfuil sé tábhachtach duaiseanna a fháil, a Mhichíl? Bhí sé ag an am. Sea. Bhí sé ag an am. Sea. An mbíonn sibh agus an mbíonn tú, dhá mbeadh tú agus nuair a bhí tú ar stáitsí, bíodh sé ina cheol, amhrán nó dráma nó rud, i gcomórtas mar mar a ngeofá duais a raibh. Chuirfeadh sé as duit? Chuirfeadh. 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 Ha. Bhí tú i gcomórtas i gcónaí leat féin agus leis na daoine eile. Tá 's a'm. Agus leis na compántais eile. I mBleá Cliath, i nGaillimh, i gCorcaigh agus chuile áit. Tá 's a'm. Comórtaisí, ba comórtaisí croí na féile ag an am. Tá 's a'm. Agus croí na drámaíochta. Sea. Anois sa lá atá inniu ann tá tú gar go láthair, bail ó Dhia ort, ar, bhuel, ar stáitse ar bhealach eile ar fad, Ros na Rún, agus tú ina cheannasaí ar an raidió. Learaí na gCearc a thugann siad ort ansin thoir, nach ea? Sin an rud, sin an t-ainm a thug Séamus orm. Sin an t-ainm a thug Séamus Mhicil Tom ort. Séamus, Séamus, sea. Diarmuid Mac an Adhastair. Sé mh'anam bail ó Dhia air. Agus bhí radharc amháin againn agus bhí mé tar éis tíocht mar cheannasaí ar an raidió ach bhí seisean insa siopa liom agus bhí sé ag breathnú orm agus ag stánadh orm agus dúirt sé, Ah, a Mhitch, tá tú agam anois. Is tú Learaí na gCearc. Sin é a deir sé. Níl amhrás thusa seo mar ins an saol eile a bhí agam. Bhí. Bhí mé i gceannas ar na cearca thart ar Chonamara. Sin é an rud. So thug sé Feathers orm agus Learaí na gCearc. Bhfuil fhios a'd anois nuair a bhí tusa, bhuel, tá sé chomh maith an fear óg a thabhairt air nó leath d'aois sa lá atá inniu ann, b'fhéidir go dtuigfeá go dtiocfadh lá go mbeadh an stáisiún teilifíse ann, ach ar thuig tú riamh go mbeadh clár chomh hiontach le Ros na Rún le feiceáil i nGaeilge agus. Caithfidh mé a rá nár thuig mé riamh go mbeadh a leithéid ann. Nó ní chreidfeá go mbeadh a leithéid ann. Agus ní chreidfinn é. Ach anois cloisim go bhfuil audience an-mhór acu. Agus castar daoine orm i nGaillimh. Ó gan dabht. Daoine nach bhfuil focal amháin Gaeilge acu. Tá an ceart. Agus tá siad ag breathnú ar Ros na Rún. Tá. Agus chuir sé iontas ort an sórt duine atá ann. Sea. Agus tá daoine i mBleá Cliath agus thart fán tír ag breathnú ar Ros na Rún. Agus tá, níor chreid mé riamh go n-éireodh leis an chlár sin chomh mór is atá sé. Agus tá na daoine sin ag castáil ortsa agus ag aithneachtáil agus ag rá go dtaitníonn sé. Cuireann an píosa beag a bhíonn scríofa in íochtar, ar ndóigh, na subtitles, cuireann sé leis. Cuireann sé leis. Cuireann. Cuireann sé leis. Sea. Céard tá déanta agat i do shaol uilig? An bhfuil tú thar a bheith bródúil as? Bhuel, uimhir a haon, an rud is mó atá mé bródúil faoi ná seo. Thart ar 1974 bhí mé sa Taibhdhearc, chaith mé 36 bliain sa Taibhdhearc ar ndóigh, ach bhí mé mar aisteoir ann ag an am agus bhíodar ag cur geamaireachtaí ar an stáitse agus ins na geamaireachtaí bhíodh ceol clasaiceach, i nGaeilge ar ndóigh. Agus Criostóir Ó Tuanaí a bhí ina chathaoirleach ag an am, leabharlannaí na hollscoile. Agus chuaigh mé féin agus triúr eile chuige agus dúras leis, Féach, tá ceol clasaiceach ins na geamaireachtaí, cén fáth nach gcuirfeadh muid opera ar an stáitse ins an Taibhdhearc i nGaeilge? Tá an t-aistriúchán againn agus bhí Máire Stafford ann ag aistriú ag an am agus ag cur Gaeilge ar na nótaí. Rinne sibh é sin ansin? Rinne siad, rinne muid. Agus an chéad cheann a chuaigh ar stáitse ná Opera ar thrí phingin, The Threepenny Opera agus díreach ina dhiaidh sin Così fan tutte le Mozart a chuaigh ar stáitse ins an Main Abbey Stage. Níl an oiread sin drámaí ar ndóigh san Taibhdhearc mar gheall ar an méid a tharla dhó agus rud. Tá tá ardmheas a'd ar an Taibhdhearc ar an tSráid Láir san áit a bhfuil sé anois. Ó tá, tá. Ba mhaith leat a bheith arís ag aisteoireacht istigh istigh de na ballaí sin uair eicínt? Le cúnamh Dé is gairid go mbeidh go mbeidh muid ar stáitse arís ansin agus tá ar ndóigh an Taibhdhearc ag cur na rudaí ar stáitsí eile faoi láthair go mbeidh an athchóiriú críochnaithe acu. Tá san. Ach, ach, agus tá sé ag dul ar aghaidh go deas. Ach ní, le cúnamh Dé beidh muid istigh ansin arís. Le cúnamh Dé. Tá mé buíoch duit a Mhíchíl, go raibh maith agat anois faoi thíocht chomh fada linn agus do scéal a inseacht. Go raibh míle maith agat. Go bhfága Dia an tsláinte duit agus saol fada dhuit ar stáitsí arda agus cibé cén coirnéal a leagfaidh tú do chois ann. Go raibh míle maith agat. Sin é anois anocht a chlann, go raibh maith agaibhse freisin. Beidh muid libh arís le cúnamh Dé ag an am céanna an tseachtain seo chugainn agus clár eile againn. Coinnígí féin anois ag déanamh an rud céanna as seo go ceann seachtaine, ag caint agus ag comhrá agus thar rud ar bith eile, go dtuga Dia slán sibh ar fad. Sé Tomás Ó Catháin as Carna i gConamara a bheas i mbun cainte le Máirtín Tom Sheáinín ar Comhrá Déardaoin seo chugainn ag a leathuair théis 7. Bhuel, fanaigí linn anocht ag a leathuair théis 8, caitheann Máire agus Peadar an lá deiridh sa siopa i measc a muintire agus a gcairde. Ná cailligí é anocht ag a leathuair théis 8, Ros na Rún. Súil chun cinn ar cuid de chláracha na hoíche anocht anseo ar TG4, Bleá Cliath in aghaidh an Mhí ar Laochra Gael agus muid ag caitheamh súil ar na coimhlintí is mó a tharla ar pháirc na himeartha. Ansin ag a leathuair théis 8 tá Róise ag aireachtáil go dona faoi Dhonncha agus Dáithí Seán féin ar thóir na Dixie Chicks.